Oke, salam sejahtera kepada semua adik-adik. Hari ini kita berjumpa lagi dalam video ini, dalam rekaman video ini. Cikgu akan memberikan panduan bagaimana menjawab untuk soalan ini. Oke? Harap-harap adik-adik akan mendengar dan membaca ataupun melihat di mana yang cikgu tunjukkan agar adik-adik faham bagaimana menjawab soalan ini. Oke, soalan ini ada kaitan dengan tajuk sains tahun 4, yaitu isi padu. Oke, isi padu. Oke. Carta palang di bawah menunjukkan bilangan kubus berukur 2 cm darab 2 cm darab 2 cm yang boleh diisi ke dalam kotak K, L, M, dan N. Oke. Carta palang di bawah menunjukkan bilangan kubus berukuran 2 cm kali 2 cm kali 2 cm dan yang boleh diisi ke dalam kotak K, L, M, dan N. Oke. Kubus adalah yang begini. Oke. Kubus begini, dia semua sisi sama. Oke. Semua sisi sama. Oke, dia begini. Oke. Oke. Ini dia kubus. Oke, kubus. Maksudnya sisi di sini. Oke. Sisi di sini, sini semua adalah sama. Oke. Sama panjang. Sisi di sini sama panjang. Itu dia kubus. Jadi kalau kita tengok di sini 2 cm darab 2 cm darab 2 cm, maksudnya sini 2 cm, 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 semua sama panjang. Oke? Itu dia kubus. Dan kubus ini dimasukkan ke dalam beberapa kotak, yaitu K, L, M, dan N. Oke? Dimasukkan ke dalam kotak K, L, M, dan N. Dan adik-adik adik-adik jangan silap. Yang ini, semua ini bukan kotak, oke? Ini bukan kotak. Ini ialah carta palang. Cikgu percaya ramai adik-adik yang beranggapan bahwa ini adalah kotak. Ini bukan kotak, ingat tuh. Oke, ini bukan kotak. Maksudnya bukan kubus, bukan dimasukkan ke di sini. Oke, kubus masuk di sini, bukan begitu. Bukan masuk begitu. Oke? Ini bukan kotak, ini ialah carta palang. Adik-adik kalau tengok ini ialah carta palang. Jangan beranggapan bahwa ini ialah kotak, bukan. Ya, ini ialah carta. Jangan cakap bahwa kotak L lebih tinggi, bukan begitu. Ini ialah carta palang. Ini bukan kotak begini. Oke? Bukan kotak. Ramai yang beranggapan bahwa ini adalah kotak, bukan. Oke, kita teruskan. Jadi kubus 2 cm darab 2 cm darab 2 cm dimasukkan ke dalam 4 kotak. 4 kotak itu dan didapati bahwa dalam kotak K jumlah kubus yang dimasukkan ke dalam kotak K ada 15. Oke, 15 buah. Kemudian di kotak L ada 30 kubus. Kubus itu 30. Kemudian jumlah kubus yang dimasukkan ke dalam kotak M ada 10. Kemudian jumlah kubus yang dimasukkan ke dalam kotak N ada 20. Oke? Jadi di sini ada 15 kubus. Sini ada 30. Macam mana dapat 30? Ada tuh 30. Sini ada 10. Kemudian sini ada 20. 20 buah kubus dimasukkan ke dalam kotak N. Oke, kita teruskan. Oke, kita pergi yang pertama, yaitu pemboleh ubah dimalarkan. Pemboleh ubah dimalarkan maksudnya adalah sama. Oke. Kalau kita tengok di sini, tengok soalan saja pun tahu apa yang sama. Oke.
Tengok apa soalan, yaitu tengok kubus semua kubus yang dimasukkan ke dalam kotak K, L, M dan N adalah berukuran 2 cm darab 2 cm darab 2 cm. Jadi apa yang sama? Ada yang jawab kubus. Ini jawaban salah. Oke, bukan jawab. Cukup percaya, masih lagi ada adik-adik yang akan menjawab guna satu perkataan saja. Oke, cukup ulang sekali lagi untuk memastikan jawaban adik-adik betul dan besar kemungkinan betul, gunakan sekurang-kurangnya 2 perkataan. Oke, gunakan sekurang-kurangnya 2 perkataan. Oke, atau lebih. Oke, jadi ukuran kubus itu yang betul. Oke, boleh dimelarkan ukuran kubus ataupun boleh guna isi padu kubus. Oke, ukuran. Semua kubus dia begini. Semua kubus begini. Oke. Nah, semua kubus. Begitu size dia, yaitu 2 2 2. Ini ada sudah disebut di sini. Nih. Oke, ukuran dia sama. Jadi ataupun isi padu, panjang darab lebar, darab tinggi. Oke, 2 darab 2 darab 2, 8 cm padu. Oke. Jadi jawaban di sini adalah ukuran kubus ataupun isi padu kubus. Jenis kubus tidak penting. Jenis kubus kaca kah, kayu kah, plastik kah, besi kah, yang penting ukuran dia ini sama. Oke, 2 cm darab 2 cm darab 2 cm. Jadi pembuluh ubah dimalarkan adalah ukuran kubus ataupun isi padu kubus. Jenis kubus tidak penting. Tempat penyiasatan juga tidak penting. Oke, ya teruskan. Pembuluh ubah dimanipulasi. Maksudnya apa yang diubah? Pembuluh ubah dimanipulasi selalu cikgu percaya guru-guru adik-adik ada selalu sebut apabila ada carta begini, di bagian di sini adalah pembuluh ubah dimanipulasi dan di bagian di sini adalah pembuluh ubah bergerak balas. Ingat toh? Cikgu ulang sekali lagi, di bagian di sini adalah pembuluh ubah dimanipulasi, sini adalah pembuluh ubah bergerak balas. Jadi salin saja. Cuma adik-adik kena tengok juga perkataan yang tertulis di sini. Oke? Tadi di jawaban E juga ada beritahu adik-adik gunakan 2 perkataan atau lebih. Sekurang-kurangnya 2 perkataan atau lebih. Tapi di sini adalah baru 1 perkataan. Oke? Jadi guna 2 perkataan atau lebih. Jadi kita tengok apa yang sesuai di sini. Oke. Jadi pembuluh ubah adalah kalau kita jawab kotak salah. Jadi mesti tulis size kotak. Itu yang diubah. Oke? Size diubah. Jadi mungkin kotak K begini. Mungkin kotak K begini. Oke. Kotak L begini. Nah. Kemudian kotak M begini. Kecil saja. Manakala kotak N beginilah. Besar lagi lah. Oke. Diulang. Di sini ini kotak K, ini kotak L, ini kotak M, dan ini ialah kotak N. Nah, begitu. Oke, ini K, L, M, N. Dan kubus yang sama size, ukuran kubus 2 darab 2 darab 2 dimasukkan di sini dan dikira berapa kubus masuk di sini, berapa kubus boleh masuk di sini. Di sini berapa kubus boleh masuk dan di sini juga berapa kubus boleh masuk. Dalam carta sudah diberikan bahwa di kotak K ada 15 kubus dapat masuk ke dalam.
Oke, kemudian di L ada ini 30, kemudian di M ada 10, N ada 20 yang boleh dimasukkan. Oke, jadi kita teruskan. Tuh. Sebab itu pemboleh ubah dimanipulasi size kotak. Ini size kotak. Oke, kita teruskan lagi. Pemboleh ubah bergerak balas. Pemboleh ubah bergerak balas pula ada di sini. Oke, ini ada dua perkataan, jadi besar kemungkinan betul lah. Oke, bilangan kubus. Sebab itulah pemboleh ubah bergerak balas ialah apa yang hendak diperhati. Apa yang kita mau tengok? Kita mau tengok ialah berapa bilangan kubus yang boleh dimasukkan ke dalam kotak K, kotak L, kotak M, dan kotak N. Sebab itu apa yang hendak diperhatikan bergerak balas bilangan kubus. Apa yang diubah? Yang ini dimanipulasi, apa yang diubah? Size kotak. Nah. Apa yang dimalarkan yang sama saja ukuran kubus ataupun isi padu kubus. Oke, kita teruskan. Kemudian yang ini tujuan penyiasatan. Soalan di tujuan penyiasatan. Oke, adik-adik tahu menjawab yang begini untuk menyiasat hubungan antara PDM dan PBG. PDM itu adalah yang ini, dimanipulasi. Kemudian PBG pula adalah bergerak balas, bilang kubus. Jadi tukar saja ini PDM dan tukar PBG. Oke, jadi kita tukar size kotak dan bilangan kubus. Oke, bilangan kubus. Ini perkataan untuk tiada pun oke, boleh terima. Terus tulis menyiasat pun boleh. Oke, tiada perkataan untuk pun boleh. Dan ini perkataan menyiasat ada diguna perkataan mengkaji pun boleh. Oke. Kemudian kita pergi tengok pemerhatian. Biasa adik-adik akan apabila pemerhatian, biasa adik-adik akan mengulangi apa yang ada di dalam hasil yang berlaku dalam eksperimen. Sepatutnya apa pemerhatian yang dibuat adalah perbandingan ataupun yang dijangkakan berlaku. Oke? Jangan jawab pemerhatian ialah di kotak K ada 15 kubus boleh dimasukkan, di kotak L ada 30, di kotak M ada 10, di kotak N ada 20 kubus boleh dimasukkan. Bukan begitu. Oke, buat perbandingan. Maksudnya di sini boleh dicakap kotak ke tengah, kotak L dapat memuatkan bilangan kotak L dapat memuatkan bilangan kubus paling banyak berbanding di kotak kotak K, M, dan N. Begitu. Oke. Kotak L dapat nih L. Ingat ini carta palang bukan kotak. Kotak L dapat memuatkan bilangan kubus paling banyak berbanding di kotak K, M, dan N. Oke. Ataupun boleh guna perkataan ayat lain tapi membawa maksud yang sama. Bilangan kubus paling banyak atau paling tinggi. Oke, paling banyak dapat dimasukkan ke dalam kotak L berbanding di kotak K, M, dan N. Begitu. Oke, pemerhatian yang boleh dibuat, kotak L dapat memuatkan bilangan
kubus paling banyak berbanding di kotak K, M, dan N, ataupun bilangan kubus paling banyak dapat dimasukkan ke dalam kotak L berbanding di kotak K dan M. Oke, buat perbandingan. Inilah yang dimaksudkan perbandingan. Inilah yang guru-guru maksudkan perbandingan. Mesti buat perbandingan. Jangan ulang apa yang berlaku di sini. Contoh, apa pemerhatian? Katalah untuk pemerhatian ini. Apa pemerhatian? Kita sebut di kotak K ada 15 kubus boleh dimasukkan, di kotak L ada 30 kubus dimasukkan, di kotak M ada 10 kubus dapat dimasukkan, dan di kotak N ada 20 kubus dapat dimasukkan. Bukan begitu. Oke? Itu seolah-olah adik mengulangi balik apa yang berlaku dalam eksperimen. Oke? Mesti buat pemerhatian, buat perbandingan, bandingkan ataupun beritahu apa yang berlaku. Berikan inference. Sekarang berikan inference. Beritahu sebab kenapa kita disebut di sini kotak L dapat memuatkan bilangan kubus paling banyak berbanding kotak-kotak lain. Oke? Beri sebab. Jangan pula jawab karena kotak L dapat memuatkan bilangan kubus paling banyak. Bukan begitu. Oke? So, karena ataupun sebab ingat yang Cikgu ada lukis ini tadi. Oke, ini kotak K, ini L, M, N. Ingat tuh. Tapi bentuk sebenar bukan begini ya. Bentuk sebenar dia beginilah, dia isi padu lah. Oke? Begini. Bentuk sebenar beginilah. Ini bentuk sebenar isi padu. Oke. Jadi di sini K, L, M, N. Oke. Kita sebut tadi kotak L dapat memuatkan bilangan kubus yang paling banyak berbanding di kotak K, M, dan N. Kenapa? Sebab kotak L bersize besar, paling besar. Oke, sebab kotak L bersize lebih besar berbanding kotak K, M, dan N. Ataupun kita sebut sebab kotak L mempunyai isi padu paling besar berbanding isi padu kotak K, M, dan N. Oke, kita sebut begitu. Jadi tulis sebab kotak L mempunyai size paling besar berbanding kotak lain pun boleh. Oke? Ataupun sebab kotak L mempunyai isi padu paling besar berbanding isi padu kotak lain. Begitu. Pasti begitu. Oke. Kemudian kita pergi hipotesis. Hipotesis seperti biasa kita boleh guna. Oke, ini soalan ada corak. Ada corak meningkat, ada corak menurun. Oke, ada corak meningkat, ada corak menurun, bertambah ataupun berkurang. Jadi ini boleh guna perkataan semakin. Oke, semakin. Boleh guna perkataan cara menjawabnya. Oke, jadi kita guna cara dalam video sebelumnya juga. Oke, semakin corak PDM. Oke, semakin corak PBG. Corak itu maksudnya meningkat, menurun, bertambah, berkurang. Itu maksudnya. PDM ini pembuluh ubah manipulasi dan PBG ada pembuluh ubah bergerak balas. So semakin meningkat. Oke. PDM itu kita sudah dapat ini, yaitu size kotak. Manakala PBG pula pun kita sudah dapat, yaitu bilangan kubus. Jadi
Kita sebut sini semakin bertambah. Oke, size kotak semakin bertambah. Oke, bilangan kubus. Nah, begitu. Oke, buat begitu. Ataupun kita guna, kalau adik-adik biasa jika maka size kotak bertambah, maka bilangan kubus bertambah. Boleh begitu. Oke, jika size kotak bertambah, maka bilangan kubus bertambah. Oke, untuk kesimpulan pula, untuk di sini kesimpulan. Untuk kesimpulan, adik-adik boleh terus salin terus jawaban hipotesis. Oke, adik-adik boleh terus salin begitu saja. Ada cara menjawab yang khusus, tapi kalau adik-adik tidak tahu bagaimana untuk menjawab kesimpulan, terus boleh salin jawaban hipotesis dengan syarat jawaban hipotesis adik-adik adalah betul. Jika adik-adik salin jawaban yang betul, maka jawaban pun betul lah. Tapi kalau salin yang salah, memang salah juga lah. Oke? Jadi, setakat itu saja untuk panduan menjawab bagi soalan ini. Harap-harap adik-adik paham. Mana-mana yang adik-adik tidak paham, boleh tanya di ruangan bawah di ini. Oke? Oke, itu saja. Jangan lupa klik like dan subscribe, kongsikan teknik menjawab ini kepada kawan-kawan yang lain. Oke, sekian dan terima kasih.